Oh. Don marli atum ingram pik. Oh, don marli atum ongsar ke. Ingsu chara ang lo. Yo. Kardom don marli atum, Longkis Adventure pen nanglitum do-an aphan sitame kardom nangpajir-iklo. Pini nelitum ke hedi, Amri along langsun akimi nanglitum aphan nangpaklang-ikji pu. Ladak langsun e majok ta hedi nangpaklangtelang. Kedo pu ke chinilo he, sitame majok ta nangpaklangtelang. Lasi non abang nelitum kedam-ik pu dak alangsun kedo abang hedi, pu kan neli pen ha Umswai lo kedam atovar along lo, dak Nomel along hedi, no, Shiva Mondir do hadak athak adim hedi. Hadak pen aber lo halangsun kedo ke lapu-iklo yo. Non nelitum kedam-ikpo. Neli along kedo ke la ongsar lo. Nelitum aphrang anta jui rapet lo. Non ta explore dam thulepo. Akimi. Akimi alangsun. Don marli atum de ho Amri along. Lasi jutkok langsun. Nanglang non. Oh. Lasi hedi don marli atum jutkok nanglang non di ongsar. Yes. Kedam nangji abang si yo dong. Non ma atovar chinine la. Non si ridam la. Lalo. Arki si pangden ya la. Oh, arki si pangden. Si pai panyo. Ho pu ke ongsar de, ho pu ke ante bang dam tovar bhora ke. Ladak kan. Sundari dan ang. Oh, kothi pai pi kan po ko ongsar. Dam ke bodyguard ini. Dah, ante dah. Yo, don marli atum yo. Pulo ke tovar kedam-ik dah ongsar nangli japon non dah. Oh. Don marli atum ingram pik kan yo. Lalu na. Lalu na. Oh, dah. Aya. Oi. Bang pang thai tom tom de de ko. Oh, bang la tum de. Alam abang hedi don marli atum laso alangsun abang hedi. Amonit atum kachini dolo, kachini ke hedi. Bang dak a local amonit atum ke chinilo he. Dak atum kedo atum ke sitame rat atum abang he chinilang pu lo. Amat chini atum non kedam-ikpo pu lo. Ongsar lapu-an si mepo yo. Kalang ma. Ayo. Dak neng thai thu don marli atum yo. Ha? Sar ke yo. Ongsar hapu-an si kedamlo. Don marli atum mo nanglitum hedi vang-ik non. Kevang atum dolo dak local atum abang he. Sini atum abang ke. Ha. Wow. Langmesen ko ongsar. Langmesen ko dak ke. Oh. Wow, man. Oh, ko. Oh, don marli atum ongsar ke. Ingsu. Kenelo. Tarak dalo, ingsu tarak dalo. Alangsun ke lalo don marli atum yo. Nang bang kereng. Vanglote hedi chinipo ko-an ma kalang me kalang nok hedi. Yo. Langmepik an yo. Wow. Wow. Oh, don marli atum la yo, alangsun ke. Alam abang hedi, GoPro pen ke hedi lapu wide angle apot hedi, ingtui avedet nang lagi. Setame nanglitum dak nang bang kereng vanglote hedi, ingtui, ingtui sukan la yo. Alangsun ke kenang ingtui. Lasi ha aber an damlang mo nelitum non abang hadak an dampo. Hadak pen lapu nangpaklang thuikpo de don marli atum dah tangte. Don marli atum yo. Aber angli alo mati nelitum ba dak an kardu hadak an paklang thupo pu la mo ya. Achar nangpaklang alo mati non adung an kedam-ik pu yo. An adim abang ingrampik lang yo. Lahai hedi. Rikang ta prekpikpik don marli atum yo lahai ke. Langmepik an. Arni koi lang. Oh. Tovar avedet jo. Non mat ke siksa kola. Don marli atum yo. Dak helo don marli atum yo. Nomai la langsun lo de la, Amri alangsun kimi iklo lata. Nanglitum aphan majok ta hedi lapu. Dak vlogging mang melang dak kede don marli atum lake kechengsi lo. Neli pen Liong sar. Ta kiri. Kelang nelitum. Yo. Adim tangke kelang me soma don marli atum. Yo, ong sar ke hedi. Mohor nang vlog lo. Don marli atum yo. Dak nangli chilo. Ingdeng. Lake first angdeng lo de don marli atum. Oh. Wow, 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 wow. Inglip ya don marli atum. Oh. Yo. Oh. Yo, lake ingdeng isi abang lo. Ong sar, tidak. Langsung lo. Tahu, dah nanti kelang naik ke dah. Yo. Ong sar, kiri ke karlu lok lo yo. Isi lo. Don marli atum, neli ta hedi arlu ikpo, nanglitum ta hedi. Laso langsun nangjoiji pute vang ikrek non lake hedi dak. Amri along lo, Nomai. Nomai along lo yo, ong sar kiri, sap kedo yo. Nomai along lo de don marli atum dak neli pen hedi dak an ke lake just 10 kilometer vet lo, neli pen he. Amri abang vang ikrek ta don marli atum langsun langmepik an pini neli ta kevang cheng mati di. Aphrang adar kiar julong bom lo, sitame vang long lang. Don marli atum halai athak angdeng abang damthik nang de itum. Hapun lo kedam ing. Tapi na arun de lo neli si pacham nam de lo lapu dam. Wow. Hah? Wow. Don marli atum yo. Athak vang lo dak ingdeng isi. Athak angdeng la lo yo. Ong sar, koson lo adim ke? Oh, langmepik. Adim ingdeng hini, ingdeng kethom do, aneng to, angdeng to, dah pen na dolang. Bonsitame akethe do, ingdeng hini do. Lapen tovar na helo le, bonsitame tovar abang nelitum chini nama siksa kolo ke abang. Athak mata mandir do ladak. Lapen langmepik adim abang, asita arjudet. La yo, don marli atum yo. Ingdeng kene abang lo, labang athak angdeng abang lo. Lasi don atum, labangso alangsun nangkelang di, lak hui lo. Tovar ta ave ekdom dong kecharlengso kali ho. Harlong kanglit. Bonsitame ining mang chikhan lo, alangsun langme-ong amat. Lasi nangtum ta labangso video abang like iknon, share iknon, lapen comment iknon. Ke-share ke nanglitum helo don atum. Cherap cherap lo na. Dang tang dam nang ma? Oh, baring na. Don marli atum yo. Arleng pikang ka luthu abang. Amo tovar kalidet. Maki bat bat chilo yo. Finally. Ya. Oh, don marli atum. Lak pik an nelitum pen nangluat adet abang he. Alangsun ta langmepik lo, neli ning arong lo. Nelitum banghini kedam hadak ke-explore dam, kelang dam, alangsun abang langmepik chedap. Tovar pen helo le pin lo lake di. Charleng-u puchot. Charleng-u puchot helo le pin dak mat lo. Lasi hedi don marli atum. Nanglitum sitame hedi Amri vanglote hedi lang lang ik tha lapen ke Amri kedo atum sita hedi don marli atum. Amri asor sitame hedi ladak alangsun abang langdam ik tha nanglitum ta. Shiv Mondir ke hala mat lo yo. Hadak mat lo Shiv Mondir ke hadak pen lapu aber iklo. Alangsun ke la arke ta arjulongdet hadak pen. Don marli atum. Tangte, laso vlog along abang ke, lapu-an si kangton iklo nelitum. Chethe vang seng lo un-edetlo. Kelak. Anda chechelang. Anda chechelang, adap prang yo. Lasi hedi don marli atum. Nanglitum do-an aphan sitame hedi, nangchiningri ke lalo. Nanglitum laso vlog ma hedi, share ik tha lapen ke. Un-an ke pachethang ik tha. Don marli atum dei. Lapen ke hedi. Mo nanglitum ta mo pen nangpu bom, nangpulo mati mo pen. Amri abang hotel laso alangsun tang lang tha, langmepik alangsun abang ke. Adim abang hedi. Lapu chethang thede lang mati nelitum si kepaklang cheng lang Mondi Ong sir. Yes. Oh. Paklang. Paklang cheng lang lasi kelang atum abang mo phrang dopik neli tengte. Lasi non abang lapu-an chotlo don marli atum. Nangtum do-an aphan sitame choro parpiklo lapen ke Ong sir anda chorolo. Neli along nangcherapdun apot. Lapu-an chotlo dei don marli atum. Dome thakme kardom.